Muy buenas tardes, estamos aquí desde Curitiba, otra vez con el de don Vicente del Bosque. Ojo al dato, la selección española está eliminada del Mundial de Brasil y a partir de hoy, ¿qué pasará con la selección? En primer lugar, don Vicente del Bosque, ¿cómo has visto el partido de ayer? Bueno, el partido de ayer ya lo vimos y se llevaron una alegría, pero hay que reconocer que ese equipo era el último del grupo. Jugaban sin presión. Me alegro porque ganaron, pero este calvario ya acabó, acabó este calvario. Ahora hay que hacer una reparación de caray. Hay que aprovechar los que valgan y empezar de cero y coger otra gente. Hay que aprovechar que hay algunos buenos. ¿Qué pasa? Que la altura del calor también se afectó, pero joder. Y lo siento por mi doble del Bosque, que también creo que has ganado mucho y ya va siendo hora que renueves un poco. A ver, lo siento por mí porque ya no voy a ser a quien voy a entrevistar. Y estoy muy cabreado. José María García, hazme la última pregunta. Bueno, lo que le vamos a preguntar ahora es ¿qué ha pasado con el jugador David Villa? Bueno, el Villa está muy mal hecho, el pobre hombre. Es el máximo anotador de España. Y lloraba, Eso del Bosque hay que ser un poco humano, ¿de acuerdo? Metiste las de mata, muy bien, Pero joder, el de Villa, pobrecillo, pobrecillo. Y no sé, si me está pasando algo, se me olvide. Pregúntame algo más, que no sé qué me decías del Villa. Del CES, perdón. Lo del CES también, ahí tuviste una bronca, tuviste un par de huevos. No quiso jugar, castigado, muy bien. Y ahora, la única estrella que vamos a ganar, José María García, es esta, la estrella de Galicia. Sí, señor, la estrella de Galicia. Ahí está, pues, corto y cambio desde Curitiba y hasta la próxima emisión.